Biasanya dindingnya akeh nih kono. Perdananya. Cuacanya mendung, mau hujan lagi ini. Oke bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing lagi bosku. Dan spotnya di Kalisat. Nggak usah berlama-lama, langsung saja. Bismillahirrahmanirrahim, pamit dulu lah. Mancing dulu lah. Cuacanya sangat mencekam bosku. Ini wong. Kita off-kan dulu kameranya. Cuacanya mencekam. Angin juga ini. Anginnya banter banget anginnya. Off-kan dulu kameranya. Ini wong. Resepol bos campur angin bos. Menepi dulu. Ngopi. Tumbungnya di sana itu ya. Ini tumbungnya Kalisat itu. Nggak kelihatan, itu tumbungnya itu. Kita ngopi di utara nyambung. Warung kopi.
kecil-kecil. Pindah aja. Pindah aja bosku, ikannya kecil-kecil. Pindah titik bosku. Langsung ada pergerakan. Pinggir dam lo biasanya dendengnya. Hah? Nah. Kena apa udah rawani? Biasanya dendengnya akeh nih kono. Perdananya. Dari tadi belum tidak kena. Ini baru kena satu bosku. Segini bosku. Segini. Yang penting nila. Segini bosku. Kena matanya. Yes. Yang penting kena. Kemeruyuk lur. Sekali uncal plung langsung pelampung itu tidak mau diam. Jak. Campur ikan kecil tapi. Yang penting nila. Segini bosku. Alhamdulillah tetap disyukuri.
Lumayan bosku. Oke, jadi edan tanpa jeda bosku, langsung segini lumayan. Oke bosku, mungkin cukup sampai di sini dulu videonya karena udah sore ya, kita pulang aja. Dan hasilnya lumayan bosku, hasilnya nih. Alhamdulillah dapat lumayan. Dapat lumayan banyak bosku, cuma ya campur aduk, ada yang lumayan, ada yang kecil, yang penting nila. Karena nyemplung jam berapa tadi, jam 1 datang, habis itu hujan deres, setengah 3 baru nyemplung lagi ya. Hujan deres campur angin tadi, saya berteduh dulu bosku, takut kalau ada petir, bahaya soalnya kalau ada petir, soalnya tegek kita itu karbon bosku. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, mohon maaf apabila ada salah kata yang terucap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kenal cendul, mantap.